Nunarput sivisunerusumik matoqqatinneqarallassaaq. Kalaallit Nunaata iluani nunanullu allanut nalinginnaasumik timmisartuussinerit mattunneqarnerat apriilip naanissaata tungaanut sivitsorneqarput. Killilersuinerillu Nuummi sivitsorneqarlutik. Maani nunatsinni angallanneq nunatsinnullu angallanneq april 30 tungaanut tassa tamaat uninngavoq. Narsap eqqaani Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiortoqarniarnera unitsinneqartariaqartoq savaatillit peqatigiiffiannit piumasaqaatigineqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusimik nappaateqartoq maanna ataasiinnanngorpoq. Tassa tunillatsissimasunit 11-nit qulit peqqisseqqissimasut Nunatta Nakorsaaneqarfianiit paasissutissiissutigaat. Maannamullu 752 misissortereeraluartut suli coronaviruseqartoqarsinnaammat napparsimasut coronaviruseqarsinnaanermullu ersiuteqartut misissortinnissaat kaammattuutigineqarpoq. Inuit Nuummi nunanilu allani angalasimanngitsut, tunillatsinikunillu qanimut attaveqarsimanngitsut, coronavirusimulli misissortissimasut, ulluni 14-ini angerlarsimaannaqqusaanissaat pisariaqanngilaq. Angerlarsimaffimmi mattusimagallaqquneqarneq ullumi misissortiffiusumiit akissutisinissap tungaanut atuuttarpoq tunillatsissimanngikkaanni. Taamaammat inuiaqatigut kaammattorusuppagut covid-19-ip ersiutaannik malugisaqarunik peqqinnissaqarfimmut saaffiginneqqullugit. Nunatsinni nunanullu allanut nalinginnaasumik angalaqqusaaginneq Nuummiillu sumiiffinnut allanut angalaqqusaanngilluinnarneq apriilip 30-ata tungaanut matoqqanerat sivitsorneqarpoq. Taama Naalakkersuisut siulittaasuata ullumi paasissutissiissutigaa. Nuummi meeqqat atuarfiit paaqqinnittarfiillu suli apriilip naanissaata tungaanut aamma matoqqagallassapput. Ukunani takusinnaavasi marsip 18-ianni matusinerit killilersuinerillu pisut ammaqqiffissaat. Nuummi nunattalu sinnerani angallanneq apriilip 30-at ilanngullugu matoqqagallassapput. Nuummi ulluinnarni paaqqinnittarfiit, atuarfiit ilinniarfiillu apriilip 30-at ilanngullugu matoqqassapput. Nuummi inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimooqqusaanerat illup iluani silamilu apriilip 30-at ilanngullugu sivitsorneqarpoq. Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu imigassap apriilip 15-iat ilanngullugu matoqqagallassapput. Nunatta sinnerani atuarfiit ilinniarfiillu apriilip 14-ianiit immikkut ittumik innersuussuteqarnerit malillugit ammariartuaartinneqassapput. Nuup avataaniittunut tamanut inuit amerlanerpaamik qulit killigalugit ataatsimooqqusaanerat illup iluani silamilu apriilip 14-ianiit apriilip 30-at ilanngullugu atuutilissaaq. Maani Nuummi atuarfiit taava paaqqinnittarfiit maannakkut tassa mateqqagallassapput. Tassa meeqqat atuarfiit pineqarput. Taamaammat uani ungasianiit ilinniartitaaneq ingerlanneqaannassooq maannakkutuulli. Taavalu tassani soraarummeertissat allatillu piareersarnissaannut tunngatillugu eqqarsaatigilluarlugu qanoq aaqqissorneqarsinnaanissaa tamanna qulakkeerneqassooq. Tamannalu politikkikkut aalajangerneruvoq. Nuup avataani illoqarfinni nunaqarfinnilu inuit qulit sinnerlugit apriilip 14-ianit 30-ata tungaanut ataatsimooqqusaajunnaassapput. Saniatigullu Nuup avataaniittut illoqarfiit nunaqarfittaminnut angalasinnaanerat ammaanneqarluni. Tassa sukaterinerit saniatigut tamakkut ullumi Naalakkersuisut siulittaasuata saqqummiussaasa ilai. Coronavirusip siaruatsaaliorneqarnissaa anguniarlugu nunatsinni angallanneq tamarmi marsip 18-iani unippoq. Nuummilu coronavirusimik tunillatsittoqarnikuunera pillugu marsip 16-ianni avammut matuneqarluinnarpoq. Matusinerlu ullumi sivitsoqqinneqarpoq. Siullermik angallannermut pissitsinnut tunngatillugu oqaatigisinnaavara maani nunatsinni angallanneq nunatsinnullu angallanneq april 30 tungaanut tassa tamaat uninngavoq. Immikkut ittumik nakorsaanerminngaanniit aamma politimestereqarfimminngaanniit akuerineqarsimatinnatik. Politimestereqarfimmiit ualimut nalunaarutigineqarpoq Nuup matoqqatilluinnarnera, tassa angalaqqusaannginneq aprilip 30-anut sivitsorneqartoq. Illoqarfiillu allat nunaqarfittaminnut ammaanneqartut Kim Kielsenip ullumi oqaatigaa. 2009 sioqqullugu kommunerisat sioqqullugu tassani kommunerisat iluuni taamatut angalaneq tassa ullutsinni ammaakkusupparput. Kisianni kommuninut allanut tassa imaappoq taamanikkut Upernaviliassagima, taava Upernaviup kommuniani tassa Upernaviup Kujalleq tikillugu Kullorsuarli taassuma iluuni angalaarsinnaavunga. Imaluunniit Niaqornaniit Qaarsunut Uummannap kommuniani taamatut angalaarsinnaavunga, kisianni Ilulissanukarsinnaanngilanga aamma oqarsinnaanngilanga Saqqamut ikaapalluinnarsinnaassallunga. Tamakkua sakkortuupilussuarmik kaammattuutigalugu taamaattoqassanngitsoq. Aamma oqaatigaa nunatsinni suliffeqarfiit tamarmiusut pisortanit namminersortunillu pigineqartut sulisui sapinngisamit amerlanerpaat ulloq maajip aallaqqaataa tikillugu angerlarsimaffinniit sulissasut Naalakkersuisunit innersuussutigineqartoq. Nunarpullu avammut qaqugu ammaqqissanersoq Kim Kielsenip suli oqaatigisinnaanngilaa. Suli uani tassa akulerunnaveersaarnissarput taanna pinaveersaartittariaqarparput. Oqaatigisinnaanngilara qaqugu, kisianni maajip aallaqqaataata tungaanut maannakkuugallartoq imaassinnaavoq siusinnerusukkut oqariartuutigineqartoq ammarparput. Naalakkersuisuniit tusagassiortunik katersortitsinissap tullia aqagu pissaaq. Nunatsinni suliffeqarfiit 218 Naalakkersuisut aningaasanik ikiorsiissutaannut qinnuteqareerput. Suliffeqarfiimmi ilaat coronavirusip siaruaannginnissaa anguniarlugu matugallarput. Nunarput tamaat isigalugu suliffeqarfiit maannamut 218-it ikiorserneqarnissaminnut qinnuteqarput. Taakkunani suliffeqarfiit 63-it akuerisaallutik. Suliffeqarfiilli 16-inik ikiorserneqarnissaminnut qinnuteqarsimagaluarlutik itigartinneqarput. Qinnuteqartullu sinneruttut 139 suli akissutissarsinngillat. Taakkuli qinnuteqaatinik suliarinnittunik Greenland Businessimit isumagineqarput. Suliffeqarfiit ikiorserneqartussat 63-it katillugit 3,2 million koruuninik ikiorserneqassapput. Taama qinnuteqaatinik suliarinnittunit Greenland Businessimit pisortaq Christian Winnecke KNR-imut paasissutissiivoq. Nuummi Nuuk Centerimi qulleerniarfik Lysbutikken Naalakkersuisunik ikiorserneqartut ilagaat. Piginnittuisa tamanna nuannaarutigaat. Suliffeqarfitsimmi aningaasartuutaat aalajangersimasut ikiorsiissutinit matussuserneqarput. Qulleerniarfik manna marsip ulluisa 16-ianiilli matoqqalerpoq. Pinngitsaalisamillu matoqqatinneqarallarmat ataavartumik aningaasartuutaat tamaasa ikiorsiissutinit matussuserneqarput. Qujanartorujussuuvoq taamanna ikiorserneqarsinnaagatta, ingammik allatigut isertitsisinnaatinnata soorunami qujanartorujussuuvoq. Qulleerniarfiup ataavartumik aningaasartuutigisartagaat soorlu assersuutigalugu ineqarnermut akiligassat, kiassarnermut oqarasuaammullu akiligassat ikiorsiissutinit matussuserneqarput. Ikiorserneqarsimanngikkaluarunimmi. Eqqarsaatigisinnaanngingajapparaluunniit kisianni oqimaatsorujussuusimassagaluarpoq. Ja. Ja. Allarujussuusimassagaluarpoq inissisimanerput. Tassa tikittoornikuugatta ullut makkunani Puujaavugut. Naak qulleerniarfiup aningaasartuutaat aalajangersimasut matussuserneqaraluartut suliffeqarfiup nioqqutissat inniminnernikuusaat ulluni makkunani tikerarput. Taakkuli nammineq akilersussavaat. Naatsorsuutigaara piffissap ingerlanerani arriikkaluartumik immaqa kisianni, ja, naatsorsuutigivara piffissaq sivisuallaanngitsumik malinnaajartulissalluta. Qulleerniarfiup matoqqagallarnerani maannamut 250.000 koruunit annaasareerpaat. Pisortaniilli ikiorserneqarnertik siunissamut neriuuteqalersitsisoq piginnittoq oqarpoq. Neriuuteqarpugut pingaartumik ukua tapiissutigineqartut iluaqutigissavagut. Ja. Iluaqutigisorujussuussavagut. Taava neriuuteqarpugut. Aap. Suliffeqarfiit matugallarneqartut aqagu aprilip ulluisa arfineq-pingajuanni ammaqqittussaagaluarput. Naalakkersuisulli siulittaasuata tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi suliffeqarfiit matoqqatinneqarallartut qaqugu ammaqqissanersut suli aalajangiiffigineqanngitsoq paasissutissiissutigaa. Taamaattorli niuertarfiit namminneq isertarfeqanngitsut ammasarnissaannut ilitsersuusiortoqassasoq Naalakkersuisut nittartagaanit allaqqavoq. Maniitsumi politiit illoqarfimmi aallaasersortoqarmat Nuummi suleqatitik ataasinngornermi unnukkut ikiortiserisariaqarsimavaat. Isiginnittoq naapertorlugu illup iluaniit igalaakkut illoqarfiup tungaanut eqqartoqarsimavoq. Politiit aallaasersortumut attaveqarput aallaasersortorlu illumiit qimagutitinneqareerami tigusarineqarpoq. Politiit suliamik misissuereernermi kingorna aalajangerpaat angut navianartorsiortitsisimanngimmat sassartinneqaranilu tigummigallagaassanngitsoq. Angulli aserorterisimasutut unnerluutigineqassaaq. Avannaata Qimussersua nualluut pissutaalluni ukioq manna taamaatiinnarneqartoq Ilulissani aappaatut ingerlanneqalerpat siornatigorniit annertunerussaaq. Avannaata Qimussersuani aappaagu peqataasussat nutaat tassaapput Upernavimmiut, Avanersuarmiut aamma Tunumiut. Avanersuarmiut Tunumiullu peqataajartornissaat ukiut pingasukkaarlugit pisartussanngorpoq. Ilulissani aallartarfiusoq qimussit 40 missaanniileraangata sanimut ulikkaartarpoq. Aappaagulu Avannaata Qimussersuani peqataasussat ataatsikkut aallanngikkaluarlutik taarsiullugu piffissalersorlugu sukkaniuttoqassasoq KNQK-mi siulittaasoq Johan Olsen oqarpoq. Narsap eqqaani tassa Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiortoqarniarnera Naalakkersuisut unitsittariaqaraat Kujataani savaateqarfiit 23-usut atsioqatigiillutik piumasaqaatigaat. Savaatillit peqatigiiffianni tamanna aamma piumasaqaatigineqarpoq. Taakkumi aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ukiut 50-it qaangiuppata Kujataani savaateqarneq oqaluttuaannanngornissaa ernummatigaa. Narsami uran naaggaarpara maanna Kujataani savaatilinnit tapersersorneqalerpoq. Taakkumi isumaqarput aatsitassarsiortoqalissagaluarpat Kujataani uumasuuteqarneq oqaluttuaannanngoriaannaasoq. Mingutsitsineq atiitilersimassappat inuussutissani uumasuuteqarfigissallugu atorneqarsinnaajunnaarsimassaaq. Narsap eqqaani Sermilimmi Tunulliarfimmilu savaateqarfiit Kuannersuarniit ungasinngitsumi inissisimasut 19-iupput. Aatsitassarsiortoqalerpat taakkua ulorianartorsiulersinnaasut savaatillit peqatigiit siuleqatigiissut qularutiginngilaat. Savaateqarfipparujussuit taakani inissisimasut pingaarnerpaamik taakkua. Taakkua eqqarneqannginnissaannut qulakkeerissumik suli takusaqarsinnaanngimmat. Nunaminertanik savanut neriniartitsiusartunik arsaarniarneqarlutik savaatillit aamma misigisimapput. Nunaminertat taakani atigassamisut pissarsiareernikuusaat taakku qaavisigut allanut tunniunneqarniarnera. Taanna isornarnerpaat ilagivaat. Atigassiissutigineqartoq arsaarinnissutigineqartutut isikkoqarpoq. Taavalu taakku qaavisigut allanut tunniullugu. Taamaammat savaatillit qisuariaateqartariaqalerlutik misigisimapput. Taamatut qisuariaateqarpugut peqatigiiffiit akuerisinnaanngimmagit qulaatiinnarluta inissiisoqarniarnera. Savaatillit tusaaniarneqassallutik neriuutigaat. Una pingaarnerpaavoq pinngortitaq atugassiissutaareersoq, savaatinik atugassiissutaareersoq attatiinnarnissaa. Taanna nunalerinermik ineriartortitsineq ingerlaannassappat. Narsap eqqaani Kuannersuarni Greenland Minerals A/S-ip suliniutai ingerlalluarnerarlugit aatsitassanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup saqqummiutereeraalu savaatillit taama qisuariarput. Tamannalu pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq akissuteqartinniaraluaratsigu ullumikkut iluatsinngilaq. Tuluit ministeriunerat Boris Johnson coronavirusimik tunillatsissimanini pissutigalugu Londonimi napparsimavimmi peruluttut uninngaviani uninngavoq. BBC naapertorlugu Downing Street ataasinngormat unnukkut taama paasissutissiivoq. Nammineerluni anersaartorsinnaasoq ilitilersorneqartorli Boris Johnsonip oqaaseqartartuata oqaatigaa. Tuluit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Dominic Raab ministeriunerup atuuffiani paarlattaavoq. Taannalu Johnsonip napparsimavimmi uninnganera tamaat paarlattaasalluni. Nalinginnaasumik poorskikkunni timersorluni unammiuaarnerit ingerlanneqartarput. Ukioq mannali coronavirusip tuniluunera pakkersimaarniarlugu unammiuaarnerit unitsinneqarput. Taamaakkaluartoq poorskikkunni KNR TV-kkut toqqorsivitsinniit unammisunik isiginnaarsinnaasaasi. Nagdlunguaq 48 Ilulissarmiut, Disko 76 Qeqertarsuarmiut isikkamik arsaallutik 1984-imi pissartanngorniutivinnerat isiginnaarneqarsinnaassaaq. Lars Sandgren talerpiata tungaaninngaanniit saassussivoq. Qeqqanoorpaa Knud Iversenimut, Knud Iversenili. Alaa, Nagdlunguaq 48 Ilulissani Disko 76-imut isertitsingajaavippoq. Aajuku 1984-imi pissartanngorniutivittut. Ole Thorleifsenip. Ilulissat taamani septembarip 20-ani apilaarsimavoq illersuisorpassuillu tusaaneqarsinnaapput. Alianaaqaat taamani timersortartuusut maani kingornatigut timersornerup silarsuaani takussaarnikuusagut arlalippassuit ilaagami. 1984-imi isikkamik arsaaneq allaanerulluinnarpoq. Sioqqani isikkamik arsaaneq takoqqillugu Noah Mølgaardip ippigilersimavaa. Ukiunimi kingullerni Ivigaasani unamminerit takussaasarput. Taamanilu arsallammaat Noah Mølgaardip eqqaamalluarpai. Nagdlunguup sukaruttornerani qatanngutigiit Iversenit taakku tusarsaasorujussuupput, Ilulissarmiut. Taava aamma Qeqertarsuarmiut Andersenikkut Brobergikkullu taamani aamma arsaatillammassuit alianaattorparujussuupput. Isikkamik arsaanerup saniatigut assammik arsarneq KNR TV-kkut poorskimi takuneqarsinnaapput. Angutit nunarsuarmi pissartanngorniuteqqaarnerat Frankrigimi 2001-imi pisoq takuneqarsinnaassaaq. Noah Mølgaard taamani angalaqataavoq eqqaamalluinnarpaalu inuiattut erinarsuut appinneqarmat. Qiiaammerneq qanoq annertutigisumik misigalugu taanna puigunaatsорujussuuvoq. Taava aamma VM sioqqullugu Danmarkimi oqallinnermi eqqartorneqarami kalaallit immaqa målinik 20, 25 ajorsaqattaarumaartut. Peter Jacobsen isertitsivoq. Kalaallit qulingiluaarput. Kroatiamiut 12-eraartut målinik nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Taava kisianni Kroatiami unamminermi kalaallit takutitsilluartorujussuugamik aqaguani Danmarkimi aviisinik nersualaarneqarlutik. Isikkamik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunneq KNR TV-kkut toqqaannartumik siulleq 1984-imi aallakaatinneqarpoq. Unamminerit siulii raatiukkut aallakaatinneqartarsimallutik. Poorskip ingerlanerani isiginnaartussat ilisarinnittarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Ullutsinni timersullammaat ilaasa ataatakkui unammisut Aamma arnat VM-ernerat takutittussaavarput. Ullutsinni assammik arsarnermi pikkorilluartortatta anaanaat aamma tassani ilaavoq. Taamaalluni alianaattorujussuupput isiginnaaqqilaarlugit. Påskekkunni sulinngiffeqarnerup nalaani taamanimaa taamatut atserlugu timersornerit ullaakkut aqqanermiit ualikkut tallimat missaata tungaanut takuneqarsinnaassapput. Ullaap tungaani assammik arsartut ualikkullu isikkamik arsartut KNR TV-mi isiginnaarneqarsinnaassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Aqagu pisarneq malillugu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.